Kenapa? Loh mbak, yang kenapa? Ada masalah? Ada mbak, saya lagi bingung nih, anak saya batuk pilek gak sembuh-sembuh, udah minum obat apapun, bingung mau obat apa lagi. Kenapa harus bingung? Gak usah bingung mbak, aku punya rekomendasi nih, Arva Baby Oil. Tokonya selalu ready stock, promonya banyak, dan selalu live setiap hari di marketplace. Nih kalau nggak percaya. Beneran gak mbak? Beneran lah mbak, cek-cek aja nih, selalu ready stock setiap harinya. Tuh banyak promonya kan, dan selalu live setiap hari loh. Oke deh, kalau gitu aku langsung check out. Makasih ya mbak. Sama-sama.